Зарӕг зӕрдӕмӕ фӕндаг хуымӕтӕджы нӕ хонынц. Цӕвиттон, музыкӕ, ныхӕстӕ ӕмӕ зарӕггӕнӕджы хъӕлӕс куы баиу вӕййынц, уӕд райгуыры, адӕймаджы уацары чи райсы, ахӕм диссаг. Алкӕмӕн дӕр нӕ уарзон зарджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ куыннӕ ис, ӕмӕ сӕ алчидӕр цымыдисаг у. Абон фембӕлдзыстӕм сӕ иуимӕ. Цӕгат Ирыстоны эстрадӕйы куы фӕзынди, уӕд адӕмы зӕрдӕтӕм уайтагъддӕр фӕндаг ссардта. Фӕлӕ абон та куыд цӕры, кӕм вӕййы, йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, маст цӕуыл кӕны. Цымӕ нын йӕ зӕрдӕ раргом кӕндзӕн? Тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын Теблойты Владиславмӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди мӕ уазӕг. Владислав, алы боны гас нӕм цу. Ӕз дӕм зӕрдиагӕй куы нхъӕлмӕ кӕсын. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Дзӕбӕхтӕ мын куы уаис. Ницы мын. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Все. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Уӕвгӕ кӕд рагӕй зонгӕ стӕм, уӕддӕр кӕрӕдзийы арӕх нӕ уынӕм, ӕмӕ мӕм диссаг фӕкасти, цы фӕдӕ, цӕуыннӕ дӕ уынын. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, куы фӕзындтӕ Цӕгат Ирыстоны эстрадӕйы, уӕд ӕвваст дӕ ном айхъуысти, се ппӕт дӕр дӕ базыдтой. Стӕй цавӕрдӕр рӕстӕг кӕмдӕр амбӕхстӕ. Кӕм уыдтӕ? Мӕскуыйы вӕййын, Мӕскуыйы дӕр акусын. Афтӕ дыууӕ, дыууӕ раны кусын, мӕджы ницы рамбылдтон. Цӕмӕн афтӕ зӕгъыс? Хъазгӕ кӕнын. Дыууӕрдыгӕй кусын, Мӕскуыйы дӕр акусын, уым диаспорӕ мӕ зоны, ирон диаспорӕ. Мӕ уым дӕр ракусын, ам дӕр кусын. Мӕ афтӕ сабыргай ӕрвитӕм нӕ сӕрд. Ӕмӕ дын ныр хӕстӕгдӕр цӕрынӕн хӕстӕгдӕр кӕм у, Мӕскуыйы ӕви ам? Нӕ, хӕзар уӕддӕр хӕзар надӕм надӕм нӕ нӕ адӕмы менталитет ӕндӕр у. Мӕ ам хуыздӕр у. Ӕмӕ дӕ ардӕм та цы лвасы, Влад? Мӕ мад, мӕ мӕ хӕстӕджытӕ. Ерын мӕ куыст дӕр куы зӕгъон, уӕд куыст дӕр ам дзӕбӕх цӕуы. Хонынц мӕ цы кусын, уый сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ зарын та куыдӕй райдыдтай, куыд фӕцахуыр дӕ ууыл? Гыццылӕй детский садмӕ мӕ мӕ мад ласта. Мӕ-иу автобусы микрофон уыди. Мӕ-иу шофер иу зӕрдта уыцы микрофоны радӕттут ӕхца билеттӕн. Мӕ-иу мӕ сбадын кодтой шоферы цур. Мӕ мӕм уыцы микрофон радтой. Мӕ-иу сын зарыдтӕн зарджытӕ. Цалынмӕ-иу детский садмӕ сыдтӕн, уӕдмӕ. Мӕ-иу цавӕр зарджытӕ кодтай? Мӕнӕ уырыссаг зарджытӕ-иу пластин, нӕ хӕдзар нӕм пластинкӕ проигрыватель уыди. Мӕ-иу бахъуыды кодтон зарджытӕ. Мӕнӕ ерын дӕр ӕрхъуыды кӕнджынӕн. Напиши мне письмо хоть две строчки всего. Вот хӕусы зарӕг. Мӕ иу сын ӕй зарыдтӕн. Стӕй ма мӕнӕ Лалеби, гуырдзиаг зарӕг, сынӕ, сынӕ зарджытӕ-иу бахъуыды кодтон, иууылдӕр-иу сӕ зарыдтӕн. Хӕдзары-иу проигрыватель стӕритӕ нӕм пластинкӕтӕ уыди, уыдон-иу сӕвӕрдтон, бандон-иу сӕвӕрдтон, ӕсхӕстӕн-иу сӕвӕрдтон-иу пластинкӕ, мӕ-иу ӕм хъуыстон, мӕ-иу сӕ бахъуыды кодтон. Ӕмӕ дӕ мад дӕр музыкӕ бирӕ уарзта? Мӕ мад мӕ мӕ мады ӕфсымӕр заргӕ кодтой. Уыдон дзӕбӕх зарыдысты. Ну, профессионалон зарджытӕ сӕ нӕ рауади, фӕлӕ хӕдзары мидӕг стенӕм фӕндырӕй дӕр сагътой, мӕ мады хо фӕндырӕй сагъта. Гыццылӕй-иу куы уыдтӕн, уӕд-иу сбадтысты, мӕ-иу фӕндырӕй сагътой, зарыдысты-иу. хъазӕг сардысты. Ома, зӕгъӕн ис, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон, ды фыццаг нӕ дӕ уӕ бинонтӕй афтӕ музыкӕ йӕхимӕ хӕстӕг чи айста, фӕлӕ аивады фӕндагыл чи ацыд, ахӕм. Аивады фӕндагыл ӕз дӕн фыццаг. Ӕмӕ йыл никуы фӕфӕсмон кодтай, ацы фӕндаг кӕй равзӕрстай? Нӕ, нӕ йыл фӕсмон, фӕсмон кӕнын. Уымӕн мӕ Хуыцау мын радта хъӕлӕс, мӕ йӕ куы нӕ сӕххӕст кодтаин, уӕд уый уыдаид грех. Чи зоны, мӕ йӕ на 100% нӕ сӕххӕст кодтон, фӕлӕ уӕддӕр мӕ бынаты дӕн, мӕ бынаты бирӕтӕн циндзинад дӕттын, мӕ афтӕмӕй тухӕн кӕнӕм. Ома, раст ӕмбарын нӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ фӕхъуыды кӕнынц, уый Хуыцауы хорзӕх у ӕви ӕрдзы лӕвар? Хуыцауы лӕвӕрд. Хуыцау куы скодтай. Хуыцау бахатыр кӕн, Хуыцау дын цы радта, уый ма гыццыл бакусын хъӕуы и все. Йеддӕмӕ Хуыцауӕй аразгӕ у. Вообще цард иууылдӕр Хуыцауӕй аразгӕ у. Куыд дӕ ӕмбарын, афтӕмӕй уырнон адӕймаг дӕ, нӕ? О, ӕз крещеный дӕн. Раджы бафтыдтай дӕхиуыл дзуӕртты? В 91 год. Мӕнӕ перестройка куы райдыдта. Ома сывӕллон нал уыдтӕ, нӕ? Нӕ, сывӕллон нал уыдтӕ, осознанно. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ бафӕндыд? Гыццыл мӕ сӕрмӕ ӕндӕрхуызон акастӕн. Стӕй мын ахӕм адӕмимӕ-иу фембӕлдтӕн ӕмӕ-иу мын дзырдтой, дӕхи Хуыцауӕн бафӕзӕгъ, дӕхи Хуыцауӕн бафӕзӕгъ. Мӕ-иу сӕм иу хатт нӕ байхъуыстон, стӕй дыккаг хатт дӕр нӕ байхъуыстон, стӕй ӕртыккаг хатт дӕр байхъуыстон. Бирӕ дзӕбӕх адӕм уыдис Мӕскуыйы нӕ сардтӕн мӕ дзӕбӕх адӕмимӕ ӕмбӕлдтӕн. Мӕ дын зонд амыдтой, нӕ? Мӕ мын бацамыдтой. Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, ӕвӕццӕгӕн мӕ бамбардзынӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын сразы уыдзынӕ мемӕ. Ныртӕккӕ дины кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ адӕймаг йӕхи куыд дары, ууыл нӕ. Сӕхиуыл бирӕтӕ бафтауынц дзуар, сӕ хъуырыл дӕр ӕй ӕрцауындзынц, аргъуыдтӕм цӕуынц, фӕлӕ Хуыцауы номыл цы хӕслӕвӕрдтӕ фыст ӕрцыди, заповедтӕ кӕй хонынц, уыдон се ппӕт дӕр ӕххӕст кӕнынц. Уыцы заповедтӕм тырнын хъӕуы, уый зын хъуыддаг у. Афтӕ йеддӕр нӕу, хъуамӕ дӕ ныхас куы зӕгъай, уӕд ӕм хъуамӕ тырнай. Дӕ бон у фӕрӕдийай, фӕлӕ та ногӕй изӕрӕй куы схуыссай, уӕд Хуыцауӕй хъуамӕ хатыр ракурай. Мӕ тырнай хорздзинадмӕ хӕусы заповедтӕ дӕр хъуамӕ архайай, архайай, цӕмӕй дын цӕмӕй сӕ сӕрды мидӕг ӕххӕст кӕнай. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕуӕн ӕппӕтӕй зындӕр кӕцы хӕслӕвӕрд у ӕххӕст кӕнын? Иунӕгӕй нӕ сардтӕн. Мӕ 17 лет мыл куы цыди, уӕд ацыдтӕн Мӕскуымӕ. Мӕ сард Мӕскуыйы стыр горӕт у. Мӕ адӕймаг бирӕ цӕмӕдӕрты нӕ лӕууы. Мӕ иу кӕмдӕр хорз лӕппу дӕн, мӕ дӕм ӕвзӕрдзинӕдтӕ хауынц. Идет развращение. Халынц. Халынц. Кӕм ернӕй сусӕг нӕ кӕнон, кӕм чызджытӕ, кӕм шы. Мӕ стез куы акастӕн фӕстӕмӕ, уӕд ахъуыды кодтон, мӕ ма мын загътой хистӕртӕ дӕр. Мӕ загътон мӕхицӕн, сӕрӕн мӕнӕ Библийы куыд фысти, афтӕ сӕ тырнын уыцы сардмӕ. Хъуамӕ алцыдӕр уа мӕнӕ нӕ нӕзакӕттӕ куыд сты, афтӕ. Ӕркодтай сылгоймаг мӕ сӕры семӕ. Мӕ иууылдӕр ӕусы хъуыды имӕ сӕрын. Ӕмӕ Йе рцарды фӕндагыл цы ацыдтӕ, цы федтай, цы бавзӕрстай, цы банкъардтай, куыд дӕм кӕсы, аивтай? Уӕдӕ ивгӕ, ивгӕ куыд акодтон, адӕмимӕ не мбӕлдтӕн, кӕм нӕ балӕууыдтӕн Магаданы, Норильскы, Питеры, Ярославлы, Астрахань. Мӕ-иу адӕмимӕ-иу фембӕлдтӕн. Мӕ-иу куыдӕй зӕгъон, дзӕбӕх адӕмимӕ ӕмбӕлдтӕн, зондджын адӕмимӕ. Сӕрды мидӕг дӕр мӕ нӕуи дӕр зондджын адӕмимӕ. Мӕ-иу афтӕмӕй базонгӕ дӕн, мӕ-иу ныхас, ныхас мӕ цыдӕр кӕимӕдӕр куы ныхас кӕныс, уӕд цыдӕр райсыс. Уый та дӕуӕй цыдӕр райсы. Афтӕ у сӕрд. Мыййаг, зӕгъӕм, дӕ зӕрдыл ӕппӕты тынгдӕр цавӕр зонд бадардтай? Мӕ мадӕн иу лӕг мын загъта, профессор у, дӕ мадӕн цас фылдӕр балӕггад кӕнай, еуас уый уымӕй хуыздӕр ницы ис. Дӕ мадӕн лӕггад куы кӕнай, уымӕ мӕ дӕ мады лӕггад никуы бафиддзынӕ. Мӕ йын ацы сӕрды мидӕг ерын ӕз куыд мӕхицӕй не ппӕлын, фӕлӕ. Усы ныхас бахъуыды кодтон, мӕ мӕ мады акӕнын мызд куы райсын, уӕд ӕй ресторанмӕ акӕнын. О, концертмӕ акӕнын, цалынмӕ йӕ бон цӕуын у, уӕдмӕ йӕ ракӕн-бакӕн кӕнын. Буцӕй дарыс, нӕ? О, уый бахъуыды кодтон, мӕ уый мӕ бон у мӕ йӕ кӕнын. Дӕ мады кой скодтай ӕмӕ дӕ афӕрсон, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ды иунӕг сывӕллон дӕ. Уӕдӕ дӕ буц дардтаид дӕ мад? Буц дӕр мӕ дардта, уӕдӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг уӕззау куыст кодта. Горписи торгы йедтӕ складтӕ ӕфснайдта ӕмӕ ма-иу нӕма гыццыл куы уыдтӕн, уӕд ӕхсӕнӕ фӕкодтам, мӕ-иу басыди, мӕ-иу вагӕттӕ-иу ӕрбасыди сӕхимӕ, мӕ-иу голлаг бакодта, йӕ иу йӕ иу фарс-иу голлагыл ныххӕсти афтӕ, мӕ-иу ӕй машинӕмӕ Йӕ дӕлармы цы хаста? Грузчикӕй-иу бакуыста, здоровитӕ уыди. Уый афтӕ зыдта, мӕ рӕстӕджы, дам, хъӕбысӕй хӕс, хъӕбысӕй куы хӕсыдаиккой сылгоймӕгтӕ, уӕд там джаз фыццаг уыдаид. Мӕ афтӕмӕй та фӕтухӕн кодта. Стӕй уже восьмой, восьмой классы куы бацыдтӕн, уӕд мӕхӕдӕг дӕр райдыдтон кусын, грузчикӕй бакуыстон дыууӕ мӕйы. Иу сом, иу сом куы уыди, уӕд 500 рублететӕ-иу ӕрхастон хӕдзармӕ. Мебель дӕр-иу балхӕдтон, костюмтӕ дӕр-иу мӕхицӕн балхӕдтон. Афтӕмӕйты сабыргай-сабыргай тухӕн кодтам мӕ сӕр ссыди. Ома, дӕхи куыд нӕлгоймаг, хӕдзары хистӕр, афтӕ вдыстай, нӕ? О. Ӕмӕ дӕ фыд та? Мӕ фыд та амарди, мӕ фыдыл, мӕныл ссыдис ӕхсӕз азы. Мӕ фыд амардис ӕхсӕз азы мыл уже куы сыххӕсти, уӕд. Дыууӕ бон ма мӕ хъуыди первый классмӕ бацӕуын. Дыууӕ боны. Афтӕмӕй амарди. Хъуыдыйӕ кӕныс? Хъуыдыйӕ кӕнын афтӕ. Больницӕмӕ-иу ӕм бацыдтӕн, уый хъуыды кӕнын, мӕ мад-иу кӕугӕ кодта, уымӕ мӕ йын рак желудка. Мӕ уже операци не скодтой, мӕ ма ӕрдӕг азы полгода он еще должен был прожить. Мӕ афтӕмӕй-иу сыдтыстӕм больницӕмӕ. Мӕ афтӕ бахъуыды кодтон. Ныр ӕй фӕмысыс? Куыд хистӕр кӕнын, афтӕ йӕ рымысын. Сабыр лӕг уыдис, кусаг лӕг. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕу цӕмӕй фӕндид бафӕзмын дӕ мад дӕ фыды? Мӕ мад еду взрывной характер. Фӕлӕ мӕ фыд та у сабыр. Мӕ мӕ фыдӕй хъӕуы райсын сабырдзинад. Сабыр ныхас, хорз ныхас, хорз ныхас та зӕрдӕйы дуар у. Ӕмӕ дӕм йе рхъусынмӕ куыд ӕмбарын, стӕй куы афӕлгӕсай афтӕ цардмӕ, уӕд уыцы фӕлтӕр куыддӕр афоныл кодтой хъуыддаг дӕр, бинонтӕ дӕр, цот дӕр, хӕдзар дӕр. Дӕуӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕма бантысти. Алцыдӕр амондӕй у. Ӕз фӕрасу-басу кодтон Уыдис сылгоймагимӕ дӕр сардтӕн, фӕлӕ постоянно расу-басу нӕ кодтон. Мӕ-иу нӕ уыдис уыцы гӕнӕн. Питермӕ-иу ацыдтӕн гастролты, мӕ-иу ӕртӕ мӕйы уым фӕдӕн. Стӕй Магаданмӕ ацыдтӕн, Магаданы та иу мӕй фӕдӕн. Стӕй та ацыдтӕн Норильскмӕ, уым дӕр афтӕ. Иу где-то иу мӕймӕ ввахс афтӕ фӕдӕн. Ӕмӕ уӕд фӕсмон нӕ кӕныс, ныры онг кӕй нӕ рауад бинонтӕ саразын, цот рауадзын? Алцӕмӕн дӕр йӕ амонд у. Чидӕр 50 леты ракуры, мӕн замманайы дзӕбӕх ӕртӕ лӕппуйы вӕййы, чидӕр 60 леты. Уый уымӕй нӕу. Амондӕй у. Дӕ амонд куыд уа, афтӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕумӕ гӕсгӕ дӕ цардӕмбал хъуамӕ цавӕр миниуджытыл хӕст уа? Хистӕртӕн лӕггад кӕнын, хъуамӕ лӕггад кӕна хистӕртӕн. Хистӕрты хъуамӕ уарза, хистӕртӕн лӕггад кӕна. Стӕй та уазӕг дӕм куы ӕрбацӕуа, уӕд ын куыд ӕмбӕлы, афтӕ йын хъуамӕ балӕггад кӕна. Мӕ хӕдзары мидӕг дӕр. Все очень просто. Хорз ӕфсин куыд уа, не? Мӕ ды уӕд гыццыл ахӕм хин фарста акӕнон. Йе рзӕгъгӕ ныртӕккӕ сфӕнд кодтай, уӕд-иу цал карӕны чызг агурдзынӕ? Ӕз агургӕ нӕ кӕнын. Мӕнӕн бирӕ ӕмбӕлттӕ ис мӕ мӕ базонгӕ кӕнын. Кӕмдӕр цыдӕр бакӕсын, цыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Ома ӕвзаргӕ тетӕ нӕ кӕнын, нӕ. Просто сӕрды мидӕг хъуамӕ бӕзза. Сӕрд зындӕр у, мӕ хъуамӕ уыцы сӕрды мидӕг хъуамӕ сбӕзза, хъуамӕ сӕрӕн уа. Кӕмдӕр ныфсджын. Ӕмӕ кӕс-ма, фыццаг хатт загътай, хӕдзары хорз ӕфсин куыд уа. Ныр та загътай, сӕрӕн, ныфсджын куыд уа ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дӕу дӕ фӕрсон, дӕу фӕндид дӕхицӕн цардӕмбал ссарын ӕви хорз хӕдзары фсин? Зӕрдӕйӕ агурыс ӕви зондӕй? Зӕрдӕйӕ агурын, уӕдӕ нӕ зӕрдӕйӕ, нӕ зӕрдӕйӕ уый уым хорзӕй ницы уыдзӕни. Зӕрдӕйӕ. Ссард ӕмбал. Ӕмбал. Куыд дӕм бара, афтӕ. Ӕмӕ ныр цалынмӕ ныхас кодтам, уӕдмӕ ма ахъуыды кодтон, йӕ афтӕ зӕгъыс, алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг и, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, уӕлейы куыд зӕгъой, царды афтӕ уыдзӕн, нӕ царды фӕндӕгтӕ. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та загътай, ома, ӕмӕ уый хорз у, Ирыстон рӕзы, ардӕм бирӕ адӕм ӕрцӕуынц, ам ӕрцӕрынц. Уыимӕ ма фӕстаг рӕстӕг уый дӕр сусӕг нӕу, ирон туг кӕмӕ хӕццӕ кӕны, ирон адӕм, уыдон къаддӕр кӕнынц. О, уый дӕр ис, уыцы бӕллӕх дӕр ис. Не взагыл дзурӕм, уый ахъуыды ма кӕныс, мӕхи ироныл нымайын, фӕлӕ уӕддӕр иуӕй-иу ныхӕстӕ уырыссагау дзурын. Ну, мӕнӕ мах уӕддӕр ӕз фӕсардтӕн Уырысы мидӕг. 30 азы фӕсардтӕн Уӕрӕсейы. Мӕ уӕддӕр ме взаг нӕ ферох кодтон. Ме взагыл дзурын хӕдзары, горӕты дӕр. Ну, горӕты бирӕтӕ иронау сӕм куы дзурай, уӕд дӕм уырыссагау дзурынц. Мӕ мӕ мад иу хатт иу лӕппуйы бафарста, ирон дам нӕ дӕ? Мадам, о. Мадам, иронау сӕм нӕ дзурыс? Мӕ алыварс, дам, иуылдӕр уырыссагау дзырдтой, мадам, нӕ сахуыр дӕн. Ӕви дын мой ответ. Ома йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дын ацы фарста дӕ зӕрдӕ риссын кӕны, нӕ? Уӕдӕ дадӕм дадӕмӕй исчи исты куы скӕна ахӕм стыр хъуыддаг, уӕд цин фӕкӕныс. Это ауый любой адӕймаг дӕр ирон йӕхи чи нымайы, йӕхи ирон, ирон адӕймагыл чи нымайы, уый хъуамӕ аусы ощущенитӕ хъуамӕ райса йӕхимӕ. Иронау кӕй нӕ дзурынц, уый сӕгдӕр стыр бӕллӕх у. Фӕлӕ ӕртӕккӕ разылдысты детский сады дӕр уже иронау исчи сахат ирон ӕвзаг. Мӕ сабыргай-сабыргай уӕддӕр разылдысты ирон ӕвзаджы рдӕм. Мӕ мӕнӕ шы поколени сырӕзженис уже рӕзы. А уыдон уже иронау хуыздӕр райдыдтой Хуыздӕр дзурдзысты, нӕ? О. Сте ныййарджытӕ дӕр, ӕртӕккӕйы ныййарджытӕ дӕр фылдӕр кӕнынц, ӕмӕ сӕ сывӕллон кафгӕ дӕр кӕна, заргӕ дӕр кӕна, ирон ӕвзаг дӕр куыд зона. Алы хъуыддаджы дӕр, куыдӕй зӕгъон, бирӕджы бавӕрынц, цӕмӕй сӕ сывӕллон стыр, стыр адӕймаг, стыр лӕг рауайа, афтӕ ирон. Сӕ фидӕныл хъуыды кӕнынц. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай ахӕм хъуыды дӕр, ома Ермана дӕсхаджы мидӕмӕ ӕрбакӕ, йемӕ лымӕнӕй аныхӕстӕ кӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ бафтыдтай ахӕм ныхас, ома мах ахуыр кодтам кӕрӕдзиимӕ ӕмбӕлын ӕмӕ дзурын. Ныртӕккӕ ма уыцы фӕзындис, цӕмӕйдӕр рахъаст кодтай. Афтӕ нӕ загътай, ома сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ куы бадой, уӕд ныхас нал кӕнынц. Уый мӕнӕ кӕстӕртӕ сӕ телефонтимӕ сбадынц мӕ ныхас дӕр куы кӕныс семӕ, уӕд Ответ раттынц мӕ та сӕ телефоны. Фӕлӕ мӕнӕ хистӕртимӕ куы бабадынц, уӕд уыдонимӕ Раздӕрау, нӕ? О, семӕ ныхас дӕр кӕныс, алцӕуыл дӕр аныхас кӕныс. 35, 40 лет, 45, а уыдон нӕма уӕддӕр сӕрды мидӕг кӕрӕдзиимӕ уӕддӕр ныхас кӕнынц. Фӕлӕ кӕстӕртӕ уыдон телефонӕй нӕ хизынц. Иугӕр ӕхсӕнады кой кӕнын райдыдтам, уӕд ды уӕддӕр бирӕ рӕтты вӕййыс ныр дӕр ма уыныс мӕ дӕ бон у абарын. Йер зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Гыццыл аивтой сӕрд сӕ размӕ мӕ уымӕн уӕвӕн нӕй, уӕддӕр ивы сӕрд. Мӕ адӕм дӕр гыццыл ивынц. Рагоны поколени цы уыди, мӕ ерыны поколени, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон, дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ну, раздӕр кӕрӕдзимӕ цыдысты, фӕйӕн та кӕрӕдзимӕ нӕ цӕуынц, телефонӕй фӕдзурынц, куыдтӕ, цыдӕ, мӕ та рывӕрынц телефон. Даже хӕстӕджытӕ дӕр нӕ цӕуынц кӕрӕдзимӕ. Мӕ уый у. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ уай? Рӕстӕг сын нӕй ӕви ӕндӕр аххосӕгтӕ? Рӕстӕджы тыххӕй нӕу хъуыддаг. Мӕнӕ дын ӕз зӕгъын, аивтой адӕм. Уымӕ цы аивта? Цы аивтой? Цыдӕр рагон адӕммӕ цы уыдис, уый сӕфгӕ нӕ фӕкодтой, фӕлӕ фӕсудыди сӕ ӕгъдау. Цӕмӕй йӕ сраст кӕной, уый тыххӕй детский сады хъуамӕ хъазгӕйӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕной. Хъазгӕйӕ Амоной, нӕ? Стъол дӕр куы ӕрбадынц, уӕд хъуамӕ цыдӕр адих кӕной. Раздӕр-иу мӕнӕн къафет куы радтой гыццылӕй, уӕд-иу иу гыццыл ахордтон, мӕ иннӕ та радтон иннӕ лӕппуйӕн. Афтӕ уыди. Ерын ӕусы хъуыддаг. Уый нӕ зонын, куыд ӕй сраст кӕной. Гыццылӕй иннӕмӕн къафеттӕ куы радтой, уӕд афтӕ фӕкӕны не дӕн. Мӕ цыдӕр хъуамӕ ӕрцӕуа, цӕмӕй ахӕм адӕм рӕзой, цӕмӕй йе рдӕг къафет иннӕ адӕймагӕн радта. Цӕстуарзон ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмхуызон куыд уа. Уый нӕ зонын мӕхӕдӕг дӕр зоны. Цы хъуамӕ ӕрцӕуа? Бакусын дӕр хъӕуы, фӕлӕ куыд бакусын хъӕуы, уый ӕз мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын. Мӕнӕ фынгыл дӕр бирӕ хатт фынгыл бадыс мӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕймаг гыццыл уӕздандӕр хъӕуы фынгыл бадын. Нӕ фыдӕлтӕ-иу куыд кодтой, фынгыл-иу фӕбадтысты, стӕй-иу не рмӕхист мӕ дедушкӕ Уый-иу фынгӕй сыстади мӕ-иу хӕдзармӕ куы ӕрбацыди, уӕд-иу ахордта. Фынгыл та-иу бадти, ныхас-иу кодта. Ну, нӕ хӕргӕ дӕр гыццыл-иу цыдӕртӕ ахордтой, фӕлӕ-иу фӕбадтысты, назгӕ дӕр-иу акодтой, фӕлӕ-иу расыг дӕр ничи уыди. Расыг ахӕм диссаг нӕ федтон, расыг дӕр-иу нӕ кодтой. Ныхас, сӕ бон-иу уыди мӕ-иу цонг райсоммӕ дӕр фӕбадтаиккой, фӕлӕ иу расыг нӕ уыди, ома исчи нӕ план митӕ кӕны, ахӕмджын нӕ уыди. Иууылдӕр ӕгъдауджын уыдысты, кӕрӕдзиимӕ адджын цардысты. Ды дӕхи лӕггадгӕнӕг кӕстӕрыл нымайыс? Ӕз искӕуыл куы фембӕлын, уӕд ын Хуыцауӕй мын ӕви ис мӕ йын хъуамӕ балӕггад кӕнон. Уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ дын дӕхи зӕрдӕ та цӕмӕй балхӕнӕн ис? Мӕ зӕрдӕ мын цӕмӕй балхӕндзынӕ? Дӕхицӕн хорз зӕрдӕ куы уа, уӕд мын мӕ зӕрдӕ дӕр балхӕндзынӕ. Ӕмӕ йӕ рахатыс, йе рдӕм хорз зӕрдӕ чи дары? Адӕймаг хаты хорз зӕрдӕ, сыгъдӕг зӕрдӕ хаты. Молодой ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ, фӕлӕ уже ӕзтӕ куы рацӕуынц, уӕд хатт хорз зӕрдӕимӕ дын адӕймаг дӕм куы разилы мӕ демӕ ныхас куы фӕкӕны, уӕд ӕй хатыс, ай мӕнӕ Хуыцауы адӕймаг у. Ӕмӕ аргъ та фылдӕр цӕмӕн кӕныс, Влад? Нӕ хӕзар бӕззы хистӕртӕй мӕ кӕстӕртӕй. Мӕ хистӕртӕн лӕггад куы кӕнай, уӕдӕ уый у, уый у зынаргъ. Дӕ хистӕрӕн куыд балӕггад кӕнай. Стӕй дӕ куы ӕрбацӕуай уыцы азтӕм, уӕд дӕуӕн та дӕ кӕстӕр балӕггад кӕндзӕнис. А уый... Ома чи цы уыны, йӕхӕдӕг дӕр уый фӕзмы, нӕ? О. Уӕд нӕ сӕрд дӕр уыдзӕнис адджындӕр, хуыздӕр, алцӕмӕй дӕр. Ердӕм куыд кӕсын ӕмӕ дӕ цас зонын, мӕнмӕ цӕстуарзон адӕймаг кӕсыс. Ӕмӕ хатгай афтӕ нӕ рауайы, ӕмӕ адӕймагыл уый тыххӕй, йе ргомдзинады тыххӕй, йӕ ӕнӕхиндзинады тыххӕй кӕмдӕр сайд кӕнӕ маст ӕрцӕуы. Ды дӕр зындзинӕдтӕ куыннӕ федтаис, нӕ? Йе рдын царды ӕппӕтӕй зындӕр цы уыди? Мӕ мад куы фӕрынчын и, тынг рынчын фӕци. Мӕ узер ӕрхуыссыди, мӕ загътон, нал сыстдзӕнис. А уый ӕз тынг зынӕй райстон. Мӕ хъуыдыты ацыдтӕн, мӕхӕдӕг ӕм кастӕн, ничи, ничи йын ис мӕн йеддӕмӕ, мӕ мӕхӕдӕг кастӕн. Мӕ усы рӕстӕг ӕз тынг, тынг ыл фӕрыстӕн. Мӕ бонӕй зӕгъын дӕр нӕу, фӕлӕ куыд уый зоныс, ӕртӕккӕ мӕ мад хӕдзары мидӕг у, ӕз цыдӕртӕ кӕнын у, фӕлӕ мӕ мад хӕдзар дары. Хӕдзар иуылдӕр сӕхӕрадонӕй 85 лет цӕуы, фӕлӕ хӕдзар иууылдӕр ууыл у. Герӕ рдӕбон схъӕр кодтай, дӕ мад дӕ иунӕгӕй схъомыл кодта. Ӕмӕ дзы бузныг куыннӕ дӕ, алкӕмӕн дӕр йӕ ныййарӕг у се ппӕтӕй хуыздӕр, се ппӕтӕй уарзон. Фӕлӕ уӕддӕр вӕййынц цавӕрдӕр миниуджытӕ сӕ иумӕйаг царды, нӕ? Ерын дӕуӕй хуыздӕрӕй ничи зоны, цы цӕрдтытӕ фӕкодта, уый. Ӕмӕ дзы ды бузныг цӕмӕйдӕр тӕккӕ. Йӕ къухтыл мӕ фӕхаста детский садмӕ, йӕ къухтыл автобус ӕрлӕууыди мӕ-иу къухтыл уыдтӕн, уым къуыбыр уыди, мӕ къуыбырыл йӕ къухтыл схаста, мӕ фӕстӕмӕ дӕр ӕрхаста. Йӕ къухтыл-иу мӕ фӕхаста. Къухты сывӕллон уыдтӕн. Уӕддӕр буц, нӕ? Ӕмӕ ды дӕ фӕрсон, афтӕ фӕзӕгъынц, ныййарӕджы хорздзинӕдтӕ никуыма ничи бафыста. Ӕз ӕз дын мӕнӕ куы загътон, мӕ бон цы у, уый кӕнын, йе рмӕ иу хӕдзарджынӕн ресторанмӕ дӕр ахонын мӕй иу хатт театртӕм, концерттӕм, Мӕскуымӕ дӕр ӕй кӕнынмӕ хъавын, фӕлӕ нӕ йӕ фӕнды. Зӕгъын, Мӕскуымӕ фенын кӕнон. Салмӕ йӕ бон Йӕ азтӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ныфс Фӕлӕ йӕ ныфс нал хӕссы. Нӕ бон цы у, уый кӕнӕм. Хуыцау ын бирӕ цӕрӕнбон раттӕд ӕмӕ ӕнӕниз цард кӕнӕд. Ды ныр арӕхдӕр вӕййыс ам, Ногиры. Ногиры вӕййынц. Дӕ райгуырӕн хъӕуы. Ногир. Афтӕ зынаргъ дын цӕмӕн у? Дӕ уарзон бынат дзы цавӕр уыди? Ахӕм бынаты ӕз нӕ зонын адджын, адджын бынӕттӕ иууылдӕр сты. Ӕрмӕст йӕ ном дӕр зӕрдӕ тавны. Адӕмӕй сты. Ерын кӕмӕдӕр куы бацӕуай, уӕд адӕмӕй аразгӕ у. Бынӕттӕй, бынӕттӕй аразгӕ нӕу, фӕлӕ адӕмӕй аразгӕ у. Бынӕтты тыххӕй дӕ цӕмӕ афарстон, скъоладзау Владислав та цавӕр уыди? Скъолайы ӕз Ногирӕн ахуыр кодтон. Скъола фӕдӕн горӕты. Школа номер два на Тельманы. А уый фӕдӕн дӕсазӕджы фӕахуыр кодтон. Ӕртӕ къласы уыдысты мӕ иу уыди спортивный класс, иу математический, иннӕ та простой. Простой. Мах уыдыстӕм спортивный. Ӕз заниматься кодтон боксӕй. Шаповалов Анатолий Никитич, физрук. Мӕнӕн дзӕбӕх йед уыди. Фехъуыстон йӕ номыл. Ӕмӕ спортивон къласмӕ та цӕмӕн бацыдтӕ? Спорт дӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕви уӕддӕр зарын? Искусство ӕмӕ спорт дӕр кӕрӕдзимӕ ӕввахс лӕууынц. Спорт, спорт хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис. Искусство дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис, фӕлӕ Аусы скъолайы нӕ чызджытӕ волейбол, гандболӕй, мах та боксӕй. Мӕ нӕм кружок дӕр уыдис, зарӕджы кружок. Мӕ-иу уырдӕм дӕр ссыдтӕн. Афтӕмӕй та. Фӕлӕ уӕддӕр аивад фӕтыхджындӕр ис. О, аивад фӕтыхджын ис. Ӕз алы хатт дӕр зыдтон артист уыдзынӕн. Гыццылӕримӕ гыццыл мӕ спортмӕ аздӕхтой. Гыццыл спорт, спортмӕ мӕ фӕндыдис, фӕлӕ сте уӕддӕр аивады хъуыддаг фӕтыхджын ис. Мӕ загътон зӕн, ӕз артист уыдзынӕн. Мӕ мӕ Мӕскуыйы Мӕскуымӕ ссыдтӕн 83 года мӕ уыдис стыр конкурс. На одно место где-то 30 или, может быть, чуть больше человек. Мӕ бахаудтӕн мӕ ныййарӕг, мӕ мад мӕ мӕ мадӕфсымӕр. Уыдон-иу афтӕ зӕгътой, уаз мадам ма сӕуа, мадам ма сученис, мӕ фӕстӕмӕ сӕвзис, мадам же военный рауайдзӕнис. Мӕ мадӕфсымӕр подполковник, военврач был. Мӕ, мӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй военный суыдаин. Мӕ стас разм дӕр бахаудтӕн. Ӕнхъӕл нӕ уыди, нӕ? Ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Ӕмӕ йӕ куы бамбӕрстой, бахаудта, ахуыр кӕндзынӕ ӕмӕ дӕ фидӕн бӕрӕггонд у, уӕд дын цы загъта? Фӕндыди йӕ? Сымагъомӕ зӕгъа. Загъта, дӕ фӕндагыл фӕндараст фӕу. Ома, куыд иунӕг фыртӕн, ӕвӕццӕгӕн, дӕ амӕндтӕ дын нӕ хӕлдта, нӕ? Нӕ йӕ фӕндыд? Мӕнӕн ничи зӕгъта. Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг мӕ фӕндаг равзӕрстон. Мӕ мӕ фӕндагыл батухӕн кодтон, бахаудтӕн, мӕ размӕ сыдтӕн. Ерма уыцы рӕстӕгыл куы ахъуыды кӕныс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгон лӕппу стыр горӕттӕм куы бафты, уӕд йӕ хистӕрты цавӕрдӕр ныхӕстӕ арӕхдӕр ӕрхъуыды кӕны, кӕнӕ сӕ цавӕрдӕр митӕ. Цавӕр хъуыддӕгты мидӕг сӕ ӕрхъуыды кӕнын? Ахӕм хъуыддӕгтӕ вӕййы, мӕ сӕ ӕрбахъуыды кӕныс, мӕ дӕ сӕр ӕндӕрхуызон кӕныс. Ды-иу кӕцы рӕстӕг ӕмӕ цы ныхӕстӕ ӕрхъуыды кодтай? Афтӕ зын у зӕгъын. Хорз, та дӕ зӕрдыл цы дардтай? Мӕ зӕрдыл дардтон ирон дӕн, мӕ сӕ хъуыддаг скӕнон, уый алы хатт дӕр судзджысты, мӕнӕ ирон у, мӕ ӕвзӕр куы скӕнай, уӕддӕр иронӕй скодта, хорз куы скӕнай, уӕддӕр ӕй ирон скодта. Мӕ мах Мӕскуыйы афтӕ сахуыр стӕм, мӕ хорз, хорз хъуыддӕгтӕ кӕнынмӕ бӕллыдыстӕм, цӕмӕй афтӕ ма зӕгъой, мӕнӕ ирон у, мӕ ӕвзӕр, ӕвзӕр адӕймаг у. Ома дӕм куыд хъусын, афтӕмӕй ды дӕр бахаудтӕ уыцы фӕлтӕрмӕ ӕмӕ ныр дӕр мах дӕр ма ууыл архайӕм. Алчидӕр нӕ ӕрмӕст йӕхи номыл нӕ куыста, фӕлӕ йӕ хъуыды кодта, цы адӕмыхаттӕй у, уый. Афтӕ. Ныр дӕр афтӕ стӕм не ппӕт дӕр. Жанна, нӕ йӕ зонын. Ныртӕккӕ зын у сӕрд тынг аивта мӕ зын у, фӕлӕ уӕддӕр молодойтӕм куы байхъусын, уӕд дзурынц, я осетин, ӕз ирон дӕн. Мӕнӕ дын ранымайдзынӕн, ды сӕ зоныс Шота Чибиров, Дзамбулат Дулаев, Мӕскуыйы чисты. А уыдон нӕ ирон ном уӕлӕмӕ хӕссынц. Ӕмӕ сӕхи нымайынц ирон адӕмыл, мӕ ирон адӕмӕн кад кӕнынц сӕ хъуыддагӕй дӕр, сӕ сӕрды мидӕг дӕр. Дзӕбӕх лӕппутӕ сты. Разы дӕн демӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, бирӕты ранымайӕн ис, уый спортсментӕ дӕр, уый ӕрыгон ахуыргӕндтӕ дӕр, ӕрыгӕтты кой кӕнӕм нӕ, уый аивады кусджытӕ дӕр, зарӕггӕнджытӕ, кафджытӕ уӕлдай нӕу, инструменттыл цӕгъдджытӕ, уӕдӕ нывгӕнджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстады алы хуызтӕ. Се ппӕтӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын ӕмбӕлы бузныг, ироны ном дарддӕр бӕрзонд кӕй хӕссынц ӕмӕ дӕрдтыл кӕй хъусын кӕнынц, уый. Фӕлӕ иугӕр цардвӕндӕгтыл дзурын райдыдта, уӕд та ӕрдӕбон дӕр афарстон, ӕппӕтӕй зындӕр дын цы уыди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ адӕймаг арӕхдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зындзинӕдтыл ахуыр кӕны. Хорз хъуыддӕгтӕ йӕ алыварс куы уа, уӕд амондджынӕй цӕры дарддӕр ӕмӕ йӕ хӕларзӕрдӕйы ахаст се ппӕтӕн дӕр уарыны. Фӕлӕ зындзинӕдтыл куы сӕмбӕлы, уӕд цӕуылдӕр ахъуыды кӕны ӕмӕ цӕуылдӕр сахуыр вӕййы. Разурджынӕн иу иу ӕрхъуыды кодтон. Гастролты-иу куы уыдис гастролтӕ, уӕд-иу гастролты бакуыстам ӕхсӕн, мӕ-иу сте бадтыстӕм. Мӕ-иу афтӕ уыди, мӕ-иу дыууӕ мӕй, ӕртӕ мӕй нӕ уыдис йедтӕ концерттӕ. Мӕ-иу ахӕм ӕфсӕрмы кодтам, хормагӕй дӕр баззайыс. Мӕ бакӕсыс бутилкӕтӕм, мӕ сӕ сӕмбырд кӕныс, мӕ куы ничи фена, сыздават сӕ кӕн. Афтӕ дӕр-иу уыди? Уыдис. Мӕ-иу сӕ ӕрӕмбырд кодтон, мӕ-иу сӕ хъуыды кодтон, цӕмӕй мӕ мачи фена. Мӕ куыддӕр рахызтӕн площадкӕмӕ, афтӕ аскъуыдысты. Нӕ бутилкӕтӕ ныппырх сты, се рдӕг ныппырх и. Мӕ иууылдӕр ракастысты. Хъӕлӕбамӕ, нӕ? Ӕфсӕрмы кодтон уыцы хъуыддӕгтӕй дӕр. Ӕмӕ-иу зӕгъӕм, уыцы рӕстӕг афтӕ ӕнӕ хцайӕ, ӕнӕ концерттӕй, ӕнӕ гастрольтӕй куы аззадыстут? Жан алцыдӕр уыдис. Уыдис-иу парахатӕй сардыстӕм концерттӕ дӕр, уыдис-иу концерттӕ нӕй. Уымӕн ма-иу уым Мӕскуыйы перестройкӕтӕ нӕ уыди, сӕрд дӕр-иу ивта ӕмӕ-иу алыхуызон рӕстӕг уыдис. Махӕй махӕй уыцы хъуыддаг зависит нӕ кодта. Ӕмӕ уыцы зындзинӕдты рӕстӕг адӕймаг йӕ цӕсгом нӕ раргом кӕны? Уыдис мын уӕззау рӕстӕг дӕр, фӕлӕ ӕз никуы скодтон ахӕм поступок, цӕмӕй мын йе уа худинаг. Мӕхӕдӕг-иу кодтон, Феликсимӕ-иу сардыстӕм, мӕ-иу уыдис хӕстӕджытӕ йын-иу уыдис, мӕ-иу сӕ хӕстӕг та уыдис директор строительного строительной компании. Мӕ-иу бацыдыстӕм мӕ иу ын фӕзарыдыстӕм, мӕ та-иу нын фӕйнӕ Цыдӕртӕ бафыста. Цыдӕртӕ-иу нын радта, мӕ та-иу афтӕмӕйтӕ. Ӕмӕ дӕхи зӕрдӕхудты та исчи бацыд? Уыдис, фӕлӕ уыцы хъуыддаг. Ма йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй? Чи сты, уымӕй дӕ нӕ фӕрсын, фӕлӕ цавӕр хъуыддагӕй? Ӕхсайыл ауӕй-иу кодтой. Ахӕм хъуыддаг-иу уыдис, фӕлӕ мӕн нӕ фӕнды уыцы хъуыддӕгтӕ дзурын, уыдон уже рацыдысты. Фӕлӕ-иу уыдис, алыхуызон хъуыддӕгтӕ уыдис, фӕлӕ уымӕй та хъӕддыхдӕр кодтам. Адӕммӕ ӕууӕнкдзинад нӕ сӕтты уӕд? Иу лӕг мын куыд загъта, уый зоныс, верить надо. Куы нӕ ууӕндай адӕмыл, уӕд хъуамӕ хъӕд ма сӕвай, мӕ хӕдзар саразай, мӕ уым сӕрай. Иунӕгӕй нӕ. Йе рдын царды та ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр цы у? Бинонтӕ. Бинонтӕ. Ау сӕйрагдӕр. Кӕм схъомыл дӕ уыцы бинонтӕ ӕви дӕхӕдӕг кӕй саразыс, уыдон? Кӕм схъомыл дӕр уыцы бинонтӕ дӕр, мӕ дӕхӕдӕг кӕй саразай, уыцы бинонтӕ дӕр. Ау у се ппӕты сӕйрагдӕр. Амонд та цы у? Амонд. Уый Хуыцауӕй лӕвар у. Зӕххон хорзӕх нӕу? Мӕнмӕ гӕсгӕ Хуыцауӕй. Чи зоны мӕ зрӕдийын, чи зоны фӕлӕ Хуыцауӕй лӕвар у. Амонд, амонд Хуыцауӕй лӕвар у. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй ды амондджын уай, уый тыххӕй дӕ цы хъӕуид? Хъӕугӕ бынаты. Хъӕугӕ рӕстӕг, нӕ? Хъӕугӕ рӕстӕджы. Ныртӕккӕ дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? Да, о. Ома, кӕм дӕ ӕмӕ цы рӕстӕг, уыдон баиу сты. Мӕ мад нӕниз у, дзӕбӕх у, мӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх дӕн, мӕ хӕстӕджытӕ дзӕбӕх сты. Мӕ алыварс адӕм ис. Иууылдӕр дзӕбӕх сты, фӕлӕ мӕнӕ мӕ цуры цы сыхаг цардис, уый фӕзиан и, дзӕбӕх сыхаг мын уыдис. Мӕ фылдӕр ахӕм адӕм куыд уой, уымӕн мӕ-иу ӕрбасти, исты-иу ӕххуыс куы хъуыдис, уӕд-иу баххуыс кодта. Искуыдӕм-иу мӕ мады куы хъуыдис аласын, уӕд-иу ӕй аласта. Ахӕм сыхӕгтӕ мын уыди. Нӕ сых нӕуи дзӕбӕх сых у. Ӕгъдауджын сых. Хъуыддаджы мидӕг куы бахъӕуынц, уӕд ӕгъдау тынг кӕнынц. Стӕй кӕстӕртӕ дӕр, уже кӕстӕртӕ дӕр кӕсынц хистӕртӕм, мӕ ӕгъдау кӕнынц. Хистӕртӕ, ӕз хистӕртӕ кӕсын ӕмӕ зоныс, уже 66-70 лет, уымӕ мӕ ӕндӕр хистӕрджы нал баззади. Хъыгагӕн. Хъыгагӕн. Ӕмӕ сӕрыстыр та цӕмӕй дӕ? Ирон зарджытӕ иу цалдӕр мын ис, мӕ сӕ бирӕтӕ ерын дӕр хъуыды кӕнынц. Мӕ дзӕбӕх зарджытӕ сты. Нӕ зӕронд кӕнынц. Мӕ уый дӕр стыр хъуыддаг у. Дӕ дысы хъуыддаджы архайыс, усы хъуыддаджы мидӕг исты куыст кӕныс, мӕ усы зарӕг уа, кафт уа. Усы зарӕг куы нӕ зӕронд кӕны, уӕд уый уже классикӕ у. Баззайдзӕн. О, баззайдзӕни. Уымӕй сӕрыстыр дӕ, нӕ? О. Царды та? Ме сфӕлдыстады нӕ, фӕлӕ царды. Зын мын у зӕгъын ерын сӕрды мидӕг. Фӕсмон та истӕуыл кӕныс, Владислав? Уӕддӕр цалдӕр азы ам нӕ уыдтӕ, бирӕ рӕтты уыдтӕ, цардӕн йӕ кӕцыдӕр хай ацыди. Истӕуыл фӕсмон кӕныс? Фӕсмон цӕуыл кӕнын, уый зоныс? Мӕскуыйы фылдӕр хъуамӕ ма уыдаин, фӕлӕ ӕз ӕнхъӕлдтон Мӕскуыйы фылдӕр скӕндзынӕн, фӕлӕ дӕ зӕххыл хъуамӕ батухӕн кӕнай, стӕй хъуамӕ ам кусе куы скӕнай исты, уӕд хъуамӕ уырдӕм ацӕуай. Ауыл гыццыл фӕсмон кӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ та исты хӕссыс? Рӕстӕг уже бирӕ рацыдис. Ӕз ӕндӕр сагъдӕй сӕрын, ерын. Мӕ мадмӕ кӕсын, мӕ мадӕн ӕххуыс кӕнын сахарадоны ницымӕ. Кӕмӕм, кӕмӕм хъӕуы фӕкӕсын, уым фӕкӕсын. Стӕй мӕ куыст дӕр кӕнын ӕндӕр сӕрдӕй сӕрын. Ӕз раздӕры сӕрдӕй куыд сардтӕн, афтӕ нӕ сӕрын. Раздӕры сӕрд уыди праздничный. Ерын та ӕндӕр сӕрд. Ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг равзӕрстай, нӕ? Мӕхӕдӕг йӕ равзӕрстон, уым ӕмӕ мӕ мад Хуыцау ын ӕнӕниздзинад раттӕд, фӕлӕ ма сасын баззади сӕрды мидӕг. Иуал азы йын йӕ цуры хъуамӕ уон ӕмӕ ауый кӕнын йӕ цуры фылдӕр. Уый мын ӕхсызгон у. Уый мын ӕхсызгон у. Владислав, адӕймаг цалфӕнды азы куы фӕцӕры, уӕддӕр ын вӕййы бӕллицтӕ. Хистӕр уа, кӕстӕр уа, уӕлдай нӕу. Йе ныртӕккӕ дӕумӕ цавӕр бӕллицтӕ ис? Мӕнӕн мӕ хъуыды ис дарддӕр райстон адӕмон артист сдӕн дыууӕ азы размӕ. Ерын та хъуамӕ Уӕрӕсейы суон. Ууыл архайыс? О, ӕртӕккӕ мӕ репертуары ирон зарджыты хсӕн ма ис цигайнаг зарджытӕ, русский народные, итальянские. Мӕ концерттӕ дӕр ратдзынӕн мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй заслуженный артист России дӕр суон. Стӕй кӕд Хуыцау зӕгъа, уӕд народный дӕр. Ӕмӕ йер цы зарджытӕм фӕкӕсыс, цы зарджытӕ акодтай ӕмӕ цы зарджытӕ ис, уыдоны хсӕн дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы иу цавӕрдӕр тӕхуды ёй куы азарин, зӕгъгӕ? Кӕддӕр фехъуыстон цигайнаг зарӕг «Солнышко». Мӕ йӕ дыууӕ дыууӕ хъӕлӕсӕй ныффыстам Феликсимӕ зарӕм. А уый уыдис рӕсугъд зарӕг. Мӕ йӕ скодтам. Мӕ ерын зарын. А уый ал-иу зарӕг кӕсын мӕ фӕндыди азарын. Ерын ма ис иу зарӕг. Мӕ худӕг у. Иууылдӕр ӕй зонынц, ой, мороз, мороз. Дыууӕ хъӕлӕсӕй йӕ нӕма ну, азарыдысты, фӕлӕ йӕ уӕддӕр махӕй куыд скӕнӕм? Мах Уый дӕр Феликсимӕ зарыс? О, Феликсимӕ. А уый дӕр скӕнджыстӕм. Нӕма йӕ не скодтам, фӕлӕ нын ис плӕнттӕ скӕнын. Феликсимӕ сӕмӕн уый зоныс, уымӕ мӕ иумӕ фӕахуыр кодтам. Нӕ хъӕлӕстӕ дӕр баиу вӕййынц. Фидауынц кӕрӕдзиимӕ. Фидауынц кӕрӕдзиимӕ. Мӕ кӕрӕдзиимӕ дӕр бирӕ фӕсардыстӕм, кӕрӕдзиимӕ фӕахуыр кодтам, кӕрӕдзиимӕ кӕрдзын фӕдих кодтам. Мӕ кусгӕ дӕр иуӕй хатт кӕрӕдзиимӕ бакусӕм. Ома хорз ӕмбӕлттӕ стут, нӕ? Хорз, хорз ӕмбӕлттӕ стӕм, ерын мӕхӕдӕг нӕ дзурдзынӕн уыцы ныхас, фӕлӕ йӕхӕдӕг хъуамӕ зӕгъа, ӕмбалын бӕззын. Йӕ риуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома сфӕлдыстады къабазы фӕцӕрын зын у, лымӕн, лымӕн ссарын дзы тынг зын у. Ома алчидӕр йӕхӕдӕг йӕхицӕн бынат кӕны сценӕйы, аивады. Ды та дзы ссардтай дӕхицӕн хорз адӕм ӕмӕ ӕмбӕлттӕ. Мӕнӕн алы рӕстӕджы мидӕг дӕр уыдис дзӕбӕх адӕммӕ-иу фембӕлдис аивады хъуыддаджы мидӕг. Цы артисттимӕ бакуыстай, уыдонӕй дӕ зӕрдыл тынгдӕр кӕй бадардтай ӕмӕ цӕмӕн? Йӕ цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ? Толкуноваимӕ. Уый мӕнӕ нӕ дзурынц настоящая русская женщина. А вы Толкунова. Алцӕмӕй дӕр хӕст уыдис. Йӕ зӕрдӕй дӕр, йӕ куыстӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр хӕст уыди. Царды дӕр афтӕ уӕздан уыди? Царды дӕр тынг уӕздан адӕймаг. Владислав, царды та дын ныфс чи у? Ныфс? Мӕ мад. Ныр дӕр ма кӕд дыл рацыди, уӕддӕр. Мӕ мад, мӕ ныфс у. Мӕ мадӕн та ӕз дӕн ныфс. Мах афтӕ сӕрӕм. Сӕрды мидӕг ӕз фӕсардтӕн уырысы мидӕг, мӕ мемӕ нӕ сардис. Ерын та иумӕ сӕрӕм. Ма та ногӕй уӕ кӕрӕдзийы мондӕгтӕ исут, нӕ? Адджын сӕрӕм. Нӕ хылӕй дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр. Уӕддӕр уый бинонтӕ вӕййынц. Владислав, а зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Теблойты Владислав. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Дӕ куыст кӕн, мӕ ма тӕрс. Дӕ удӕн та? Уӕддӕр нӕлгоймаг нӕлгоймаджы сылгоймаг аразы ӕмӕ ма сылгоймаг дӕр куы ссарӕм, уӕд уый уыдзӕни стыр хъуыддаг. Уымӕ мӕнӕ фарстай царды мидӕг се ппӕты сӕйрагдӕр цы у? Мӕ дын ӕз загътон бинонтӕ. Мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, Йосы хабар дӕ мадӕн куы фехъусын кӕнай, уӕд йомӕ ӕхсызгондӕр никӕмӕн уыдзӕн. Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй йын тагъд рӕстӕджы йӕ зӕрдӕ ахӕм ӕхсызгондзинадӕй бахъӕлдзӕг кӕнай. Владислав, ӕмбарын ӕй, ирон нӕлгоймагӕн бирӕ дзурын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фидауы. Фӕлӕ уӕддӕр абон дӕ зӕрдӕйы дуар гыццыл кӕй базыхъыр кодтай, гыццыл фадат кӕй радтай уырдӕм ныккӕсынӕн, уым, ӕвӕццӕгӕн, мын ахӕм сызгъӕрин дӕгъӕл хорз фӕрӕзыди. Ӕмӕ ӕз мӕ уазджытӕн се ппӕтӕн дӕр кӕнын ахӕм лӕвӕрттӕ, ӕмӕ дӕгъӕл дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарыс, иуӕй ӕхгӕнгӕ кӕны, иннӕмӕй гом. Ӕмӕ иугӕр цард афтӕ арӕзт у, ӕмӕ дзы кӕмдӕр циндзинад ис, кӕмдӕр адӕймаг масты фӕндагыл цӕуы, кӕмдӕр хъыг кӕны. Уӕлдайдӕр та сфӕлдыстадон адӕймаг, уымӕн йӕ миддуне, йӕ уд тӕнӕг у. Алцыдӕр ӕнкъары, алцыдӕр ӕмбары ӕмӕ зулмӕ каст дӕр зулмӕ кастыл дӕр уӕлдай тынгдӕр фӕхъуыды кӕны, цӕмӕн афтӕ рауад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дын ацы дӕгъӕл лӕвар кӕнын, цӕмӕй миййаг исты дӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ фӕцӕуы, ахӕм хъуыддагыл куы мбӕлай, уӕд-иу ӕй ӕхгӕн ӕмӕ дӕ нӕ хъыгдардзӕн. Ӕнӕуый та хорз фӕрӕз уыдзӕн амӕндтӕ гом кӕнынмӕ ӕмӕ дӕ размӕ цы хӕстӕ, цы бӕллицтӕ, цы фӕндтӕ дӕм ис, уыдон ӕххӕст кӕнынӕн. Зӕрдиагӕй дын ӕй лӕвар кӕнӕм, ӕхсызгонӕй йӕ айс. Ӕхсызгон мын у, дӕ мадмӕ ахӕм цӕстӕй кӕй кӕсыс. Уӕвгӕ, ныййарджытӕй адджындӕр ӕмӕ зынаргъдӕр ӕмӕ цотӕй а бӕстыл ницы ис. Емӕ ӕппӕт хорздзинӕдтӕй хайджын куыд уай ӕмӕ ма дӕ амондыл куыд ӕфта, дӕхи амондджын адӕймагыл схуыдтай, фӕлӕ ма дӕ амондыл куыд ӕфта, уый дын сыгъдӕг зӕрдӕйӕ мӕ цӕст уарзы. Арфӕйаг у. Амондджын цард фӕкӕн ӕмӕ ма дӕ мад дӕ фарсмӕ бирӕ азты ӕнӕнизӕй куыд цӕра. Бузныг дын де сфӕлдыстады тыххӕй ӕмӕ нын абон дӕ зӕрдӕ кӕй раргом кодтай, уый тыххӕй. Арфӕйаг у. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Теблойты Владислав.